Sayğılı teleseyircilerimiz, yayınımıznı devam etemiz. Hatırlatam, yayınımıznıñ musafiri, yazıcı Bekir Ablayev olğan edi ve men sizlerni daa bir meraqlı musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bu, belli jurnalist, terciman Alina hanım Bondarenko. Selâm aleyküm, Alina hanım. Aleyküm selâm, Elmaz hanım. Böyle ayttıñız, belli, men iç te belli degilim alâ daa. Endi, endi mına ATRde olğanı içün bir, sen çoq işler yapasıñ, şunıñ içün doğru men aytam, belli, endi terciman, jurnalist. Alina hanım, bugün biz tercimeler aqqında laf etecekmiz, amma ilk evelâ mına qırımtatar tilini ögrenmek içün bugün Ukrainada nasıl imkânlar bar? Elbette, birinciden, menim alma mater, Taras Şevçenko Kiyev milliy universitetinde endi qaç, sekizinci yıl, e, sekizinci yıl qırımtatar tilini ögreteler. Bu qırımtatar bölügi 2014 senesi açıldı. Men şimdi altıncı kurstam, magistraturanı bitirem ve menden evel endi eki kere mezunlar çıqtılar. Onıñ içün bizim universitetimizde bütün istegenler qırımtatar tilini ögrene bileler. Bu yıl bizde de aspirantura açıldı. E, demek, qırımtatar ocaları olacaq. Ümüt etem, kelecek yıl da qısmet olsa, men de aspiranturağa kirip olacam. Öyle. Soñ, elbet, bilemiz ki, Qırımdan köçken Tavriya milliy universitetimiz bar. Anda da qırımtatar tili, edebiyatını ögrenmek mümkün. Em de, bilgenime köre, bu seneden başlap, yañlışmasam, olarda da pek meraqlı yañı şey, bölükler, qırımtatar tilinen bağlı ihtisaslar peyda oldı. Tek qırımtatar tili ve edebiyatı degil, anda şimdi qırımtatar tili ve edebiyatı, jurnalistika ve ingliz tili bölügi açıldı. Menimce pek meraqlı. Demek, ATR telekanalımız içün yañı mütehassıslar çıqacaqlar andan. Onıñ içün bekleñiz, sizge kelecekler, ümüt etem. Öyle. Soñ da, bilgenime köre, aynı bu TNUda, Tavriya milliy universitetinde bir merkez bar, birlik, yoq, birlik degil, şimdi aytacam, işte talebeler içün, mektep talebeleri içün bir merkez açıldı. Fidan, e, Fidan merkezi açıldı. Qaçıncı senede açılğanını men bilmeyim, amma, e, kördim ki, anda bütün istegenler, mektep talebeleri, işte, anda kire bileler ve kene de qırımtatar tilinden, edebiyatından ve atta medeniyetnen bağlı, demek, derslerni ala bileler. Soñ daa ne bar, meselâ, Kiyevde? Elbet, Bekir de aytqanına köre, Qırım ailesi büyük isse qoşa. Anda bütün qırımtatar balaçıqlarını toplap, olar olarğa güzel dersler bereler, em qırımtatar tilinden, tarihinden, em de oyunlarnı ögreteler. Kerçekten, menimce, büyük bir iş yapalar. Qırım evi bar, elbette. Anda da bedava kurslar bar qırımtatar tilinden, em de tarihinden. Olar da türk tili kursları aqqında ilân yapa ediler, amma açıqçası bilmeyim, olar açtılarmı, yoqmı, amma qırımtatar tilinden kurslar bar ve bilem ki, bu yıl bu kurslarğa qatnamağa istegenlerniñ sayısı pek büyük edi, işte, atta er kes içün yer tapılmadı, yazıq ki. Lâkin, menimce, bu da kurslar pek güzel, anda em qırımtatarlar, em de başqa milletlerniñ vekilleri keleler. Bilem ki, anda em ukrainler, em de yaponlar bar, er kes qoşula bile. Onıñ içün, menimce, imkânlar bar, yerler bar, istek olsa, çaresini tapmaq mümkün. Soñ, men de aslında bazıda Skype vastasınen bazı derslerni bere bilem. Onıñ içün na pravah reklamı degen maña da pek istegiñiz olsa, maña da yaza bilesiñiz, beraber, işte, tilni ögrene bilemiz. İstek olsa, menimce, yerni tapmaq mümkün. Pek güzel, pek meraqlı. Alida hanım, ya qırımtatar tili sizge nasıl imkânlar açtı? Maña nasıl imkânlar? Birinciden, belki de, 19 yaşında alıp barıcı oldım, ATR telekanalında çalışmağa başladım. Menim içün bu büyük bir şey oldı ve o vaqıtlarda böyle aytmaq mümkün ki, men deñişüv devrini yaşadım. Soñra, bu, elbet, men küçük bir şeerden Ukrainanıñ eñ güzel şeerine kirip oldım. Taras Şevçenko Kiyev milliy universitetine kirmek içün kerçekten büyük ğayret kerek. Çoq güzel baalar almaq kerek ve bu qolay bir iş degil. Ve qırımtatar tili maña böyle bir imkân açtı. Soñ daa nasıl imkânlar? Elbette, çeşit leyhalarda iştirak ete edim, çeşit tercimeler yapa edim. Bizim Reintegratsiya nazirligimiz içün tercimeler yapa edim, olarnıñ saytı içün. Atta bilem ki, şimdi bizim universitetimizden bir talebesi, o, dörtünci kurs talebesi, öz bakalavr işi içün bu biz yapqan tercimelerni araştıra ve baqa. Demek, anda nasıl bu ofitsial üslübi qullanılğan edi, anda belki de bazı hatalarnı tapa, çünki biz de studentlermiz, biz de daa ögrenemiz. Menim içün bu kerçekten pek meraqlı oldı. Soñ Nasıl imkânlar? Böyle de daa aytmaq mümkün, kerçekten qırımtatar tili maña yañı bir dünya açtı. Çünki bu tilnen beraber men daa türk tilini ögrenmege başladım. Ve bizim universitetimiz studentler içün pek güzel imkânlar yarata. Bizde bu deñişüv programları bar. Ve eger Meselâ, biz qırımtatar bölüginde oqusaq ya da bizde de azerbaycan tili bar, azerbaycan tilinde oqusaq, biz de Türkiyege bara bilemiz. Demek, bizim kafedramız studentler içün böyle stipendiyalar ve deñişüv programlarını qıdıra ve biz de olarda iştirak ete bilemiz. Böylece, men üç yıl içinde İstanbulda yaşay edim. Anda eñ eski, Türkiyeniñ eñ eski universitetinde, İstanbul universitetinde oquy edim. Niçün öyle? Eger siz, meselâ, em qırımtatar, em türk tilini, em de belki de başqa türk dünyanıñ tillerini ögrenmege isteseñiz, bizim universitetimizge kire bilesiñiz ve sizde çoq imkân olacaq. Eñ esası, biz güzel neticelerini köremiz. Alina, sen o qadar endi qırımtatar tili o qadar sende yañğıray. Pek, pek yahşı seviyede, o qadar temiz. Men mına seni diñlep, özüm öyle bir ayrette qalam ki. Alina, ya tilni ögrengende sen nasıl usullarnı, mına qırımtatar tilini ögrengende nasıl usullarnı qullandıñ? Elmaz hanım, er vaqıt maña bu sual beresiñiz. Kerçekten er Çünki biz laf etip olamaymız. Kerçekten er vaqıt siz de meni tüşüncelerge daldırasıñız. Men de er vaqıt böyle añlap, añlamağa tırışam. Tüşünmege başlayım, nasıl böyle oldı, nasıl ögrene edim, nasıl qıyınlıqlarğa rastkele edim, belki birinci kurslarda, çünki endi altı yıl keçti, belki, tüşünem, bir şeyni unuttım. E, menimce, eñ müim bir şey, bu, bu tilni sevmek ve motivatsiyanı tapmaq. Çünki begenmegen bir tilni ögrenmek pek zor ola. Men aytmaq E, aytmaq kerek ki, qırımtatar tilini begendim. Bu, menimce, böyle körüngen bir şey. Meselâ, misal ketire bilem, ingliz tilini men alâ daa ögrenem ve onı böyle yüksek seviyede serbestçe laf etmek içün ögrenip olamayım. Bu tilni belki de o qadar begenmedim, bilmeyim. Çünki kene de praktika kerek, e, bu ekinci aspekt. Birinci aspekt, birinci madde bu, demek, istek ve tilge sevgi, ekinci, praktika. Bizim universitetimizde menim ihtisasımda em ingliz tili, em qırımtatar tili bar. Qırımtatar tili birinci yerde. Onıñ içün bizde aftada Belki sekiz qırımtatar dersi bar edi ve eki ingliz dersi bar edi. Onıñ içün, elbet, belli ki, eki ders olğanda ingliz tilini pek te mükemmelleştirmeyceñ. Lâkin, qırımtatar tilinden bizde çoq praktika bar edi. Bu ekinci eñ müim şey. Usullar farqlı ola bile. Köresiñiz, şimdi, meselâ, bir qaç güzel kitap çıqtı qırımtatar tilinden. Bizim Dilâra ocamız kitapnı çıqardı, em de Abibulla ocamız. Men birinci kursqa kirgende böyle kitaplar yoq edi. Demek, ocalarımız başqa usullarnı qıdıra ediler. Biz çoq qonuşa edik. Menimce, qonuşuv, bu pek müim usul. Çünki sen çoq oquy bilesiñ, çoq yaza bilesiñ, lâkin bu qonuşma, güzel qonuşma seviyesine yetmek içün tek qonuşuv praktikası kerek. Bizde bu praktika bar edi, çünki çoq kitap yoq edi, ne yap, ne yapa edik, qonuşa edik. Elbet, qırımtatar eserleri bar, çoq eser bar. Güzel ki, çoq eserni endi internette tapmaq mümkün. Bazı eserlerni bizim ocalarımıznıñ böyle ev kütüphanelerinde. bar edi ve biz bu eserlerni de oquy edik. İşte böyle. Em de üçünci böyle müim bir madde bu, motivatsiya, aytqanım kibi. Motivatsiya aslında pek meraqlı bir şey. Bizde bu yıl, işte magistraturada oquyım ve bu yıl bizde çoq metodika, usulşınaslıq dersi bar edi. E, menim içün pek meraqlı oldı. Ve biz de bu motivatsiya meselesini muzakere ete edik. İşte ocamız bizge añlattı, motivatsiyanıñ aslında eki çeşiti bar. Bu demek tış motivatsiyası ve içki motivatsiyası. Ve tış motivatsiyası bu ne? Nu, meselâ, eger güzel oqusañ, ana-babañ saña bir şey bağışlaycaq, e, bu, demek, tıştan kelgen bir motivatsiya, ya da aksine, yaramay oqusañ, ana-babañ seni sögecekler, ceza berecekler. Ve bu motivatsiya çoq çalışmay. O, bir qısqa vaqıt içinde çalışa bile, soñra kene de çalışmaz. Em de eger cezalar aqqında aytsaq, bu negativ emotsiyalar altında alğan bilgiler, olar da pek qısqa vaqıt içinde unutıla. Çünki bu negativ emotsiyalarnı er vaqıt unutmaq isteymiz. Soñ içki motivatsiya. E, ayttım, olarnıñ, onıñ da eki çeşiti bar. Bu perspektiv motivatsiyası ve protsessual. Bu ne demek? Perspektiv motivatsiya er, menimce, er bir güzel studentte bu motivatsiya bar. Student universitetke kirgende añlay, eger men güzel oqusam, men kelecekte güzel işni alacam, e, yüksek maaşlı bir iş tapıp olacam ya da, bilmeyim, işte, muvafaqiyetli olacam, e. Amma bu motivatsiya da bazıda çalışmaz, çünki bu biraz uzaq planlar aqqında ve O pek uzaq olğanı içün bazıda onı qaldıra bilemiz. Meselâ, a, men bugün bunı yapmaycam, yarın yapacam, iç bir şey olmaz, bu pek uzun planlar. Amma protsessual motivatsiya, o, eñ faydalı ve eñ produktiv. Men de menim misalimde bunı kördim. Kerçekten, protsessual motivatsiya, bu demek, er bir dersten zevq almaq ve bu protsessten zevq almaq, onıñ içün protsessual. İşte, qırımtatar tili, meselâ, ögrengende er bir dersten zevq almalısıñ, tek uzaq planlardan degil, ya da er vaqıt böyle tüşünip, O, şimdi kene de bu qırımtatar tilini ögrenmek keregim, lâkin belki de soñra güzel bir şey olacaq. Yoq, böyle çalışmaz. Kene de er vaqıt yañı manialar peyda olacaq, er vaqıt, işte, yañı işler peyda olacaq. Men de aynı, er bir dersten, işte, zevq almağa tırışa edim ve bu çalıştı. Bizim ocalarımız pek güzel edi, olarnı pek begendim. Onıñ içün bu oquv protsessi maña qolay edi. Öyle. Ya mına yaqında, men terciman nafile aytmadım, yaqında qırımtatar Vikipediyasınıñ Vikipediyasına maqaleler yazmaq içün marafon olıp keçti ve sen de o marafonda iştirak ettiñ. Kim bu leyha üzerinde çalıştı? E, bu leyha pek muvafaqiyetli oldı, böyle ayta bilem. Bu leyha üzerinde er kes çalışa bile edi. Aslında bu leyha Reintegratsiya nazirligi tarafından teşkil etilgen edi, amma oña bütün istegenler qoşula bile edi. Ve bu em qırımtatarlar, em de bizim studentlerimiz, qırımtatar tilini ögrengen studentler ve talebeler qoşula bile edi. Bu leyha üzerinde, yañlışmasam, Vikipediyanıñ qırımtatar versiyasına üç yüzden ziyade maqale tercime etildi ve Vikipediyanıñ, qırımtatar Vikipediyasınıñ reytingi de pek arttı. Eskiden, bu marafondan evel, qırımtatar Vikipediyası, yañlışmasam, O 220-nci yerde edi bütün Vikipediyalardan. Şimdi bu marafon olıp keçken soñ 170-nci yerge köterildi ğaliba. Böyle. Demek, bu kerçekten yüksek neticeler, menimce. Ve biz çoq maqale tercime ettik. Men, meselâ, elliden ziyade maqale tercime ettim. Olar pek uzun degil, elbette, çünki Bizge kerçekten çoq maqale tercime etmek maqsadımız edi, e, ve soñra bu qısqa maqalelerni endi devam ettirmek mümkün. E, şimdi. Bu işni böyle başlamaq kerek edi ve daa da çoq maqale tercime etmege tırışmaq kerek edi. E, ve çoq insan qoşuldı, e, ayta bilem, bizim studentlerimizden qoşulğanlar bar edi. Demek, qırımtatarca mülkün yazmağa endi qırımtatarca Vikipediyada qırımtatar tilinde malümatlar çıqa bile. Ebet, e, anda biz ukrain tilinden maqalelerni tercime ete edik. E, isteseñiz, siz de qırımtatar tilinde maqale qoşa bilesiñiz. Demek, tercime etilmegen, birden qırımtatar tilinde yazılğan maqaleni de qoşmaq mümkün. E, lâkin o, bütün Vikipediya şartlarına uyğun olmalı. Anda bütün bağlantılar yapmaq kerek, e, işte, böyle. Pek meraqlı. Amma terciman olaraq nasıl qıyınlıqlarnen rast kelesiñiz? Menimce, qırımtatar tiliniñ böyle tercimesi alanı alğanda eñ büyük bir problem bu Google Translate olmaması. Çünki aslında tek Google Translate degil, umumen avtomatik tercimesi, tercimesiniñ olmaması. Atta bu Vikipediya üzerinde çalışqanda, bu Vikipediyada anda avtomatik tercimesi bar aslında. Anda bir dögmeçik bar, ona basasıñ ve, meselâ, ukrain tilinden rus, ingliz tiline bu avtomatik tercimesi böyle qolayca çıqa, bütün bağlantılarnen, e, bütün resimlernen. Anda, meselâ, resimlerniñ adları bar ve o böyle güzel şekilde çevire, e, tercime ete. Bizde nasıl edi? Biz qırımtatar versiyasını açamız, bir ukrain maqalesini alamız, dögmeçikke basamız ve bizde kene bu ukrain maqalesi peyda ola, çünki qırımtatar avtomatik tercimesi yoq. Ve bu pek zor edi, çünki biz elnen bütün bu bağlantılarnı qoşmaq kerek edik ve daa da çoq tercime degil, bu protsess daa çoq vaqıt ayıra, bu vaqıtqa, bu protsesske vaqıt ayıra edik. Bu zor. Amma kerçekten de bu marafonlar sayesinde, eger başqa marafonlar, başqa konkurslar, bilmem, peyda olsa, biz bu avtomatik tercimesine yaqınlaşacamız. Çünki internette ne qadar çoq qırımtatar metinleri olsa, o qadar qolay soñra bu avtomatik tercimesini yapmaq. E, Google Translate içün kene de internette belli bir sayı bu qırımtatar metinleri olmaq kerek. Şimdi, yazıq ki, yoq. Ve ne qadar çoq biz tercime etsek ve böyle parallel tercime olsa, o qadar qolay biz bu avtomatik tercimesine keçecekmiz. Men siznen razım, çünki Google Translate ve asılında avtomatik pek yardım ete. Amma bu işini pek öyle qıyınlaştıra. Er bir sözni tercime etmek içün. Amma tercimelerge kelgende eñ qıyın şekili bu şiiriy şekilleri. Ve şiiriy şekillerni tercime etmek içün aslında istidat kerek. Ve siz bu işini beceresiñiz. Lütfen bu aqqında da tarif etiñiz. Men özümni şair saymayım. Men Bekir, meselâ, kibi iç te yazıcı degilim, bu menim içün daa çoq hobbi kibi. Ve yazıq ki, soñki vaqıt buña çoq vaqıt qalmay. E, bir qaç qırımtatar tilinden ukrain tiline bir qaç şırçığım, şırçığımnı tercime ettim, em de qırımtatar tilinde atta bir şiir yaza edim, Bu Qırım inciri konkursı içün. Menim içün, e, bu meraqlı, çünki balalıqtan berli, bilmeyim, mektepte, belki beşinci sınıftan berli men bazı şiirçiklerni yaza edim. Ve bu qafiye, men bunı begenem. Menim içün bir şey qafiye, qafiyeyi qullanıp bir şey yazmaq zor degil. Ya da bir ikâye yazmaq, ya da şiir yazmaq iç te farq etmez. Lâkin ne, kene de añlayım ki, güzel şair olmaq içün tek güzel qafiye yapmaq degil, daa pek doğru tercimeler yapmaq kerek, bütün şartlarğa uyğun tercimeler yapmaq kerek, bütün bu tercimeler sırlarını bilmek kerek. Men şimdi oña çoq vaqıt ayırmayım. Lâkin bazıda bizim ocalarımız da bizge vazifeler bereler, işte, mına sizge bir qırımtatar şiiri, belki onı tercime etip olursıñız, isteseñiz bu qafiyesiz olacaq, lâkin elbette men böyle allarda er vaqıt qafiye qullanıp, böyle şiir, şiiriy şekilde yazmağa tırışam. Bizde de, meselâ, universitetimizde bazıda edebiy aqşamları keçirile edi. Men bir Şakir Selimge bağışlanğan edebiy aqşamda iştirak ete edim. Ve bu aqşam içün biz de şiirlerni tercime ete edik, olarnı ezberlep oquy edik. İsteseñiz, siznen paylaşa bilem. Mende Elbette ki, pek bu isteymiz. Şakir Selimniñ küçük şiirçiği bar, onı tercime ettim, Küz yapraqları töküle-töküle. Şimdi bizde bizim küz mevsimimiz keldi, endi noyabr ayı keçe, onıñ içün pek aktual. O qısqa sizge oquycam. Birinciden qırımtatar tilinde originalnı oquycam, soñra menim tercimemni. Küz yapraqları töküle-töküle, Sen yoqsıñ yanımda, qalbim öküne. Aşqımız sönmesin bu ğamlı küznen, Muğayıp tura kök tamçılı köznen. Muğaydı Çatırdağ, muğaydı Salğır, Asrette yaşamaq ne qadar ağır. Yapraqlarnı aman ruzgâr savura, Güzelim, uzaqtasıñ, qalbim ağıra. Aşqımız sönmesin bu ğamlı küznen, Muğayıp tura kök tamçılı köznen. Muğaydı Çatırdağ, muğaydı Salğır, Asrette yaşamaq ne qadar ağır. Bağçalar kiydiler altın tüs fesin, Yüksekte eşitile turnalar sesi. Sen ketme olarnen, ey, telli turnam, Sensiz men küzlerde yaşap olamam. Muğaydı Çatırdağ, muğaydı Salğır, Asrette yaşamaq ne qadar ağır. Ve tercime. Осіннє листя з неба без перестанку ллється. Тебе немає поряд, і тужить моє серце. Нехай кохання наше не згасить сумом осінь, В похмурих очах неба застигли дрібні сльози. У нудзі гнітючий Чатирдаг з Салгиром, Як же важко в серці із тугою жити. Ох, як теє листя вітер розвиває, Моя красуне, ти далеко, і серце мені крає. Нехай кохання наше не згасить сумом осінь, В похмурих очах неба застигли дрібні сльози. У нудзі гнітючий Чатирдаг з Салгиром, Як же важко в серці із тугою жити. Вже сади вдягнули феси золоті, здалеку лунає голос журавлів. А ти не рвися з ними, лебідонька моя, без тебе вічну осінь не зможу жити я. У нуді гнітючий Чатирдаг з Салгиром, як же важко в серці із тугою жити. Pek güzel. Böyle şekilde. Amma güzel. men iç te şair sayılmam, çoq sağ oluñız sözleriñiz içün. Pek güzel, çünki men özüm bilem, şiiriy şekillerni tercime etmek içün istidat, qabiliyet kerek. Maşallah, Alina, ve eñ esası mına em ukrain, em qırımtatar tilini populâr etmek, milletlerimiz içün bu pek müim bir öyle, nasıl deyim, medeniy diplomatiya deymiz. Bu pek bugünki künde bu da bu pek müim bir vasta, müim bir şeyler. Ve yaqında Lesya Ukrainkanıñ Lisova pesnâ qırımtatar tiline, aslında o eskiden qırım Yunus Qandım tarafından tercime etildi ve yaqında kitap çıqtı. Bugünki künde ne aytarsıñız, mına böyle ihtiyaclarğa, böyle işlerge biz muhtacmız? Elbet, biz muhtacmız. Qırım işğal etilgen soñra bütün güzel ilmiy işler, qırımtatar tilini araştırğan içün bütün şeyler Qırımda qaldı. Şimdi bizde, bu qıtaviy Ukrainada ne qadar çoq tercimeler, ne qadar çoq ilmiy işler peyda olsa, birinci sırada bu bizge, studentlerge, qırımtatar tilini ögregenlerge büyük bir yardım olacaq. E, bu kitapçıq, Orman türküsi, endi bizim universitetimizde atta bar, bizim Abibulla ocamız bizge onı ketirdi. Men de, meselâ, öz ilmiy işimde, öz magistr işimde, belki de, bu kitapçıqtan misallerni ala bilem. Çünki men şimdi tamam tercime aqqında işimni yazam, mende freym tercimesi olacaq, bu tercimeniñ bir çeşiti, situativ tercimesine yaqın ve menim işim tamam ukrain tilinden qırımtatar tiline tercimelernen bağlı. Ve elbet, menim içün, meselâ, bu pek güzel bir haber, demek, daa bir kitap peyda oldı. Çünki daa evel men qaydan bu tercimelerni tapa edim? Meselâ, Qırım inciri kitaplarından, endi mende üç kitap bar ve anda tercime rubrikası bar. Anda da tek qırımtatar tilinden ukrain tiline degil, aksine de ukrain tilinden qırımtatar tiline meraqlı tercimeler bar. Em de Bu, meselâ, Orman türküsi, bu daa çoq klassik edebiyat, anda daa çoq zemaneviy eserler bar. Bu, e, klassik edebiyatnı. ukrain klassik edebiyatını qırımtatar tilinde biz oquy bilsek ve qırımtatarlar bizim edebiyatımıznı oquy bilseler, elbette, bizde bu, bizler içün bu pek müim. Em, bilmeyim, em de siyasiy taraftan müim. Er ceetten pek müim. Em farqlı miflerni, farqlı miflerden vazgeçmek içün bu da güzel bir vastadır. Ve Qırım inciri. Mına, aytıp keçtiñ Qırım inciri aqqında. Qırım inciri qırımtatar tilini populâr etmek içün nasıl bir vasta? Bu pek güzel vasta, pek küçlü, pek ciddiy. Aslında böyle konkurslar, marafonlar, menimce, olar işte yeterli olmaz. Er vaqıt daa çoq olsun. Qırımtatar tili şimdi böyle alda ki, işte yeterli sözni, menimce, iç te qullanmaymız. Ve onı qullanmaq kerek yoq. E, men de Qırım inciri içün, meselâ, keçken yıl, e, keçken yıl bir şiirçiqni yollay edim. Bir şey anda, demek, bu kitapta menim şiirimni de neşir ettiler, men pek memnun qaldım. Menimce, başqa insanlar içün bu kibi konkurslar olarnıñ içki motivatsiyasını arttıra, kötere. Pek güzel bir şey. Aslında, bu qırımtatar tilini nasıl nasıl populâr etmek mümkün sualge keçsek, men de siznen böyle bir habernen paylaşmaq isteyim, bir haberni. İşte, belki eşitkendirsiñiz, Ukrainada büyük bir leyha bar. Bu Ukrainer leyhası. Bu leyha çerçivesinde çoq göñülli çalışa. Bu insanlar Ukrainanıñ çeşit köşelerine baralar, meraqlı insanlarnen tanışalar. İşte, yañı zenaatlarını, belki de yañı degil, daa çoq eski Ukrainanıñ ananeviy şeylerini araştılar, zenaatlarını, sanatlarını ve umumen böyle Ukrainada meraqlı olıp keçken adiseler, meraqlı insanlar aqqında maqaleler yazalar. Ve olarnıñ büyük bir saytı bar. Bu saytnıñ, yañlışmasam, 12 til versiyası bar. Anda em ukrain, rus, ingliz, alman, fransız, atta türk tili bar. Aziya tilleri de bar. E, yapon tili de bar, atta türk tili bar. Lâkin ne içündir, tamam qırımtatar tili yoq. Menim içün bu iç de añlaşılmağan bir şey, çünki biz er vaqıt Qırım, bu Ukrainanıñ ayırılmaz parçası aytqanda, Demek, qırımtatarlar öz ana tilinde Ukraina aqqında oqup olamaylar. Amma bu büyük bir leyha ve kerçekten bu leyhanıñ esas vazifesi, bu tamam Ukraina nedir dep sualge cevap bermek. Ve men bu Ukrainer göñüllileri ile qonuştım ve olar bu qırımtatar versiyasını yapmağa razılar. Lâkin ne kerek, insanlar kerek. Demek, bu maqalelerni tercime etmek içün ve bu yañı bir til versiyasını açmaq içün eñ az on insan kerek, eñ başında. Çünki, kene de aytam, bu göñülli bir proyekt ve, elbette, oña, er bir insan oña çoq vaqıt ayırmaycaq. E, çünki iç te o mında para qazanmaycaq, bu tek istek olsun, e, dep. Bu leyhağa qoşula bilemiz. Ve er bir insan eger aftada bir qaç saat ayırsa, bu endi pek güzel olacaq. Onıñ içün ne qadar çoq insan olsa, bu iş o qadar tez ketecek. İşte aytam, bu versiyanı açmaq içün bizge insanlar kerek. Onıñ içün men bütün seyircilerimizge muracaatta bulunam, eger istegiñiz olsa, keliñiz bu işke beraber qoşulayıq. Çünki men, meselâ, pek isteyim. Men bu leyhanı biraz araştırğanda añladım ki, kerçekten qırımtatar versiyası peyda olsa, bu bizim içün pek faydalı olacaq, em de ukrainler, em de qırımtatarlar içün. Men bu işke qoşulmağa pek isteyim, lâkin men bir özüm onı yapamam. Onıñ içün er kesni çağıram, istegiñiz biraz, atta biraz vaqtıñız olsa, yazıñız, ya da maña yaza bilesiñiz, ya da Ukrainer Facebook saifesine yaza bilesiñiz. İşte, meselâ, men qırımtatar tilini bilem, bu em qırımtatarlar, em de ukrainler ola bile. İşte, men qırımtatar tilini bilem, men böyle qırımtatar versiyañız peyda olsa, men memnuniyetnen qoşulacam. Yaza bilesiñiz, tek ukrain ya da rus tilinde yazıñız, çünki belki de qırımtatar tilini daa bilmeyler. Ve keliñiz bunı beraber yapayıq, menim içün pek güzel olacaq. Men de qoşulam, çünki men de ara-sıra bu saytnı oquyım ve bu leyhanı pek begenem. Pek güzel leyha ve ne qadar çoq göñülli insanlar bu maqalelerni tercime etse, er ceetten, men bilesem, faydalı olur. Men sizni de davet etem, Elmaz hanım, eger istegiñiz olsa, siz de qoşulıñız, beraber yapayıq. Qoşulırım, çünki güzel bir ğaye. Güzel bir ğaye, er ceetten, em de eñ esası, Em de qırımtatarnı, qırımtatarlarnı tanıtmaq, em de ukrainler beraberlikte güzel bir leyha ve yahşı bilgiler almaq, bu da güzel bir vasta. Ve kene de mevzumızğa qaytsaq, mına tercime etkende, Alin, maña pek meraqlı, ya sen tercimeler etkende sen nasıl elifbeni qullanasıñ, kiril elifbeni qullanasıñ ya da latin elifbesini qullanasıñ? Aslında, men elnen yazğanda, er vaqıt tek latin elifbesinde yazam, qırımtatar tilinde, çünki universitette bizni böyle, birinci kurstan bizni böyle ögrettiler, tek elnen, demek, biz latin elifbesinde yazamız. Ocalarımız tahtada er vaqıt latin elifbesinde yazalar. Bilgisayarda Bazıda kiril elifbesi de ola, çünki bu pratik tarafından. Eger tez bir şekilde bir şeyni yazmaq istesem, e, men rusça daa da qolay, rusça, ukraince daa da qolay, daa da tez yazam. Amma aslında inglizce de bir şeyni pek tez yazmağa kerek olsa, men de ingliz sözlerini böyle rusça yaza bilem. Aslında, e, menimce, şimdi tercimeler tek latin elifbesinde çıqarılmalı, çünki endi latin elifbesi qanuniy, böyle resmiy bir şekilde qabul etildi ve er kes içün bu da qolay olacaq. Elbette, añlaymız ki, aslında qırımtatar tili bu türk bir tili, o, kiril elifbesinde degil, latin elifbesinde olmalı, lâkin ondan ğayrı pratik ceetten baqsaq, Men birinci kursqa kirgende universitetimizde bizim gruppamızda bazı insanlar, bazı studentler tek ukrain tilinde qonuşa ediler ve olar ukrain mekteplerine qatnay ediler, anda rus tili dersleri yoq edi. Olar, elbet, rusçanı güzel añlaylar, lâkin qonuşmaylar. Ve olar içün bu kiril, kiril elifbesinde yazılğan ı ya da tvördıy znak, işte, ariflerni oqumaq pek zor edi. Maña, men, men Lugansk vilâyetinden, elbet, men rus mektebine kirgenim içün maña ep bir edi. Lâkin aslında ukrain tilinde laf etken ya da ukrainler degil, başqa milletlerniñ vekilleri içün qırımtatar tili ögrengende, elbette, latin elifbesi kerek. Onıñ içün men pek quvandım ki, endi latin elifbesi qanuniy, resmiy şekilde Ukrainada qabul etilgen ve, menimce, şimdi biz daa çoq latin elifbesine keçecemiz. Bu, kerçekten, daa qolay olacaq. Biz eger atta bir misal alsaq, atta mektep balaları içün, e, kiril elifbesinde yazılğan sözler er vaqıt daa uzun ve balalar, em de biz birinci kursta oquğan talebeler, biz de daa balalar edik, bizler içün de ya da latin elifbesinde daa qısqa sözni oqusaq, ya da bir kiril elifbesinde yazılğan daa uzun sözni oquma arasında büyük bir farq edi. Nasıl söz sözni alsa alsaq, meselâ, ocalıq atta, oca, e, ocalıq sözü. Latin elifbesinde yazsaq, qaç arif olacaq? O-ca-lıq, altı, altı arif. Eger biz kiril elifbesinde yazsaq, anda c olacaq ve q tvördıy znak, demek, sekiz arif olacaq. Küçük bala içün bu büyük bir farq. E, on, bizge, e, bizler içün de. Amma pek güzel, pek güzel misal ketirdiñ. Elbette, eñ esası bu latin elifbesi em de qolaylaştıra, em de telâffuzğa, elbette ki, latin elifbesi uya. A ya mına Vikipediyada nasıl elifbe, nasıl elifbede Vikipediya yazıla? Latin elifbesinde, tek latin elifbesinde. Tek latin elifbesinde. Bu da güzel. Ve ukrain ve qırımtatar luğatlar aqqında laf etsek, bu mesele aqqında ne aytmağa mümkün? Böyle teşebbüsler barmı, luğatlar barmı ukrain ve qırımtatar tilinde? E, kerçek aytsam, yañı luğatlar aqqında iç bir şey duymadım. Soñki yañı luğat, bu, bu fenler luğatı bar edi. Anda böyle kitapçıq, bizim universitetimizde o peyda oldı ve, menimce, internette de onı şimdi almaq mümkün. Müellifi, müellifini yazıq ki hatırlamayım, lâkin bu kitapçıqta tarihten, biologiyadan, başqa fenlerden terminler bar edi. Demek, bu böyle bir daa çoq tehnik bir luğatı bar edi. İnternette qırımtatar Luğatları bar, lâkin, elbet, eski variantlar. Yañı luğatlar aqqında, yazıq ki, iç bir şey bilmeyim. Men, meselâ, daa çoq Alem-i Medeniye luğatını qullanam. Canlı luğat bar, lâkin, yazıq ki, men ne içün olğanını bilmeyim, lâkin yañı versiyalarında endi canlı luğat yoq. Men onı böyle hata ile sildim telefonımdan ve endi kene de endirip olamayım, ne içündir, yazıq ki, çünki bu luğatnı men begene edim. Başqa küçük luğatları bar telefonlar içün, amma menimce böyle eñ tolu, eñ zemaneviy luğat bu kene de Alem-i Medeniye. E, eger Luğatlar, yañı luğatlar peyda olsa, bu, elbette, pek güzel olur edi. Lâkin şimdi böyle teşebbüsler aqqında iç bir şey eşitmedim. Amma, elbette ki, elektron luğatlarğa biz pek muhtacmız. Ve kene de kim bu işlernen oğraşa, böyle acele şekilde elektron bir luğatlarnı çıqarsa, men bilesem, epimiz içün pek müim olacaq. Alina hanım, ya mına senen oquğan talebeler, olar Özlerini, mına qırımtatar tilini ögrenip, özlerini tapıp oldılarmı? Menim gruppamda birinci kursta 12 kişi bar edi. Soñ dörtünci kursta biz endi mezun olğan soñ bizde tek sekiz kişi oldı ve magistraturağa tek dört kişi kirdi. Bir qızımız şimdi de ATRde çalışa, o qırımtatar tilinen çalışmağa istey, o menim ile belki de aspiranturağa kirecek. Daa eki qızçıq daa çoq ingliz tilinen oğraşacaqlar. Olar magistraturağa kirdiler, çünki bizim magistratura programmamızda da ingliz tili bar. Olar, menimce, qırımtatar tilinen çoq çalışmaycaqlar. Belki Onı unutmaycaqlar, ümüt etem, bizim leyhalarımızğa da qoşulacaqlar, lâkin olarnıñ işi başqa saalarnen bağlı. Amma, menimce, bu kene de güzel. İşte, endi qaç, sekizinci yıl bizim universitetimizde qırımtatar tili ögretile ve er bir, er bir, nasıl, yıldan, er mezunlar, Demek, er yıl mezunlarından bir qaç kişi qırımtatar tilinen oğraşsa ve ya da ocalar, ya da tercimanlar olmağa isteseler, bu pek güzel olur edi. Ümüt etem, men de esperanturağa kirsem, memnuniyet ile başqa insanlarğa da qırımtatar tilini ögretecem, ümüt etem. Pek güzel. Ve bugün sen nasıl leyhalar üzerinde çalışasıñ? E, bazı leyhalar daa çıqmadılar, onıñ içün olar aqqında daa añlatıp olamayım. Aslında şimdi daa çoq küçlerim oquvıma şey yollayım, e, ve oquvımnen oğraşam, çünki bu biraz ciddiy bir yıl menim içün, bu magistraturanıñ soñki yılı, diplom işimni yazmaq kerek, em de aspiranturağa kirmek istesem, maña da daa da ilmiy işlerni yazmaq kerek. Tek diplom degil, daa başqa ilmiy maqaleler yazmaq kerek. Onıñ içün oquvımnen oğraşam. Soñ şimdi daa böyle ciddiy bir şekilde türk tilini de ögrenmege tırışam. Kiyevniñ güzel bir kurslarına baram. Ve türk tilini de ögrenmege isteyim. Qırımtatar tilini men unutmayım, onıñ içün meraq etmeñiz, lâkin benim içün türk tilini ögrenmek de müim bir şey. Em de kene qırımtatar tilinde daa serbest qonuşmaq içün, menimce, türk tili tek yardım etecek, iç te keder etmeycek. Öyle, onıñ içün oquvım, bazı leyhalarım bar, bazı qırımtatar ve türk talebelerim bar. Olarğa bazı da dersler berem, bu çoq ders degil, bir qaç talebem bar, eki talebem türk tilini ögreneler menimle ve eki talebe qırımtatar tilini. Amma pek güzel, amma mına qırımtatar tili saña pek güzel imkânlar yarattı, güzel imkânlarıñ bar. Alina hanım, biz saña can yürekten minnetdarmız ve bütün işlerinde saña muvafaqiyetler tileymiz ve çoq sağ ol. Siz de çoq sağ oluñız, davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu güzel noqtada yayınımıznı yekünleymiz ve hatırlatam, yayınımıznıñ musafiri, ATR telekanalınıñ jurnalisti, terciman Alina hanım Bondarenko olğan edi. Yayınlarımız ise devam ete, meslekdeşlerim sizlerni aktual mevzularnen tanış etmege devam etecekler, biz ile oluñız.